Une mère crocodile est allongée immobile à côté de son nid, bien à l'intérieur des terres, hors de sa vue, une troupe de lions traverse la plaine aride. Leur progression régulière les rapproche, sans qu'ils le sachent, de ce fragile berceau de vie nouvelle et de la gardienne prête à le défendre. Le vent tourne, les lions s'arrêtent, leur tête dorée se lève, leur regard se fixe sur la silhouette basse et cuirassée. Les lionnes avancent en formant un lent croissant, puis s'arrêtent, mesurant la distance, évaluant la puissance contenue dans ce corps immobile. Bien que leur formation se resserre, une frontière invisible subsiste entre elles et le nid. Chaque pas est posé avec précaution tandis qu'elles tournent et encerclent, assez proches pour menacer, mais assez loin pour éviter l'attaque fulgurante des mâchoires. Elles reculent de quelques pas, puis s'immobilisent, tirant assurance de leur nombre et de la terre ferme sous leurs pattes. Leur regard glisse au-delà d'elles, vers les mouvements fragiles dans le nid, une vie à peine née, douce et sans défense, inaccessible tant que cette gardienne silencieuse tient sa position. Une lionne, plus audacieuse que les autres, contourne largement et s'avance. Le crocodile explose soudain, ses mâchoires fendant l'air dans un rugissement de poussière et d'eau. La tension se brise, les lionnes passent à l'attaque. L'une d'elles se jette sur la tête massive, cherchant avec ses dents la zone plus vulnérable de la mâchoire. La clairière éclate en violence. Certaines lionnes restent en retrait, oreilles aplaties, tandis que d'autres s'agrippent aux flancs, s'ancrant dans la peau épaisse et écailleuse. Le crocodile se tord, glisse, manque de se libérer. D'autres lionnes s'accrochent à son dos, tentant de l'attirer loin du nid, mais sa force est forgée par les courants et les crues. La peur traverse la troupe, elles reculent, puis reviennent à la charge. Elles se dispersent avec une prudence maîtrisée, chaque lionne cherchant un angle d'attaque sur les flancs, et l'arrière restant toujours juste hors de portée des mâchoires mortelles. Leurs dents et leurs griffes s'acharnent sur l'armure ridée de son dos. Pourtant, malgré cette pression, le crocodile se débat et se libère encore. Dans un élan commun, elles attaquent tout ensemble, bondissant d'un seul mouvement écrasant, qui projette leur poids combiné sur elle pour tenter de la submerger. La lutte se prolonge, une cacophonie de rugissements, de sifflements et de roseaux brisés, jusqu'à ce que la mère fasse le seul choix possible. Immobilisée mais pas vaincue, elle se propulse vers la rivière, traînant ses assaillantes avec elle. Au bord de l'eau, les lionnes lâchent prise d'un seul coup. Elles connaissent cette frontière. Ici, elle est souveraine, elle disparaît dans l'eau trouble et aucune n'ose la suivre. En se sauvant, la mère abandonne son avenir, éparpillée et sans défense sur la rive. Derrière elle, le nid est désormais sans protection. Au bord de la rivière, les lionnes restent sur place sans s'approcher davantage. Leur regard fixe celui, immobile, du crocodile, tandis qu'elle attend un faux pas qui ne vient pas. Guidés par un instinct ancestral, certains petits éclos se mettent à ramper et à courir vers l'eau, leurs minuscules pattes suivant la trajectoire désespérée de leur mère. Les lionnes reviennent, silencieuses et méthodiques. Elles saisissent les retardataires dans leurs mâchoires, broient leurs os fragiles sous des dents patientes et avalent cette brève génération comme une simple bouchée. Pour beaucoup d'entre elles, ces petits ne sont guère plus que des miettes en comparaison du festin qui leur a échappé. La grande proie ayant disparu, seules quelques-unes baissent la tête vers cette maigre récompense, tandis que les autres s'éloignent, indifférentes à un gain si insignifiant. Autour d'elle, la rivière poursuit son cours lent et indifférent. Ainsi va la nature, ni malveillance, ni compassion, seulement l'inflexible loi de la survie et de la perte.